Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontonna, ali toola ali kontonna, ali niŋ ali baadiŋ Mallam King Sport. Bii de ŋa a meŋ be update fula ɲoŋ ke la le. Kaatu n kontaanita baake. Gambia la security doolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ i ye n kumandi. Hani a maŋ mee saayiŋ faŋ n niŋ doo bula diyaamu kaŋ. Ko i be looriŋ Gambia diŋolu kooma bii, i be looriŋ Gambia diŋolu kooma saama. Fintoo meŋ be ke la, ŋa a fo ɲaameŋ, kayira fintoo le mu. Bayiri faŋ n maŋ even demonstration o fo jee. N ko n bi taa luntaŋ le jiyaa la. Moo te itelu use la noo pour que ɲoŋ banku diŋolu ka i mantoro kumakaŋ siifaa la. Bari n na audiolu i ye a bee soto le. So, definitely speaking, i kontaanita baake. Kumakaŋ meŋ bota n daa kono. Itelu fanaŋ la loodulaa be daameŋ wo le mu ko banku diŋolu ka i tanka. Bari a moo te keeriŋ meŋ be itelu use la pour ka taa Gambia diŋolu toora, ko ka taa tear gasoo fayi moolu kaŋ, moo mennu ye a loŋ ko i la ɲantoo mu meŋ ti, i maŋ taa crime la, i ko ka taa luntaŋ na dammaa ne benduŋ. I niŋ Gambia diŋolu be dookuwo ke la wo kuwo la, a be seneyaa la weccu. Kaatu bataa meŋ be keeriŋ bii, itelu le bataata moo bee ti. N be kumakaŋ meŋ fo la jaŋ de, bari n bari ŋa wo bula foloo, ŋa naa wo daa. Kaatu kumakaŋ ɲiŋ, a ye n kontaani, a ye n kono faa, a ye n bali faa fanaŋ. Yoo, ɲiŋ audio n be meŋ ke la jaŋ bii, kaatu a diyaamoo siyaata. Moolu ka n kumandi, i ko n ŋa audio bondi, n na audio diyaata i ye baake le. Bari muŋ ne ka ke, waati doolu niŋ ŋa Babili Mansa Yaya Jammeh, the President of the Republic of the Gambia, kaatu hani bii ate le mu Gambia president. Nte King Sport, Adama Barrow maŋ ke president. Gambia maŋ president soto. Yaya Jammeh le mu n na president ti, nte King Sport la president ti. Hani bii n be ate le nooma, kaatu ate le mu Gambia president. Bari ŋa meŋ fo ali ye rek wo le mu, kaatu ŋa meŋ fo i ye ko, nte mu moo ti meŋ ye a loŋ ko n na kumakaŋ n ka wo le fo. Niŋ n na kumoo maŋ diyaa i ye, n ka a fo daameŋ, n te a fo jee. Bari kana n kori n na boxoo to, wo le ka kuma fo n ye. Yaya Jammeh, nte King Sport la president ne mu. N maŋ a fo Gambia ali la president o. N ko nte King Sport la president ne mu, kaatu nte le ko n na president o. Kaatu meŋ be jee a maŋ ke president. Adama Barrow, coalition la president teŋ. He was the chairman of the coalition for 3 years. Mandate le mu. A balanta kat, a ko diyaa ko 5 years. Wo 5 years o, a taata jee. N na audiolu bee ali ka a lamoyi, n buka a fo President Adama Barrow. N buka a fo. Hani mistake, n bula n ke astafurlah fo newo. Hani ŋa ɲiŋ meŋ fo, n be a fo la astafurlah, Ala ye n faamu. Ŋa ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ. Kabiriŋ ŋa a too fo, ŋa Mansa Ala too laa a kaŋ. Adama Barrow suuɲaaroo ke. Gambia bee ye a je, fo ŋa ye a je, a loŋ ko ŋa suuɲaaroo ke. Ali moolu mennu ye a ke, i la o, moo ŋa kodoo dii moo la, a ye kali n ye Ala niŋ a la kiilaa teema, i ye a bee fo n ye, suuɲaaroo keta ɲaameŋ. Miŋ n be a fo la, a si naa wecci. Suuɲaaroo keta ɲaameŋ. UDP-nkoolu, political party meŋ bee be Gambia, hani ali ye feŋ kata fo la. A ye suuɲaaroo ke ɲaameŋ. Niŋ a tara kiitiyo maŋ ɲiŋ ke, wo register ɲiŋ bee, i ye a bee janjaŋ. Adama Barrow be a bee le win la koteke, hani kansulaa be a bee win la. Hani ali ko ali ka kata fo a be a bee win la. A keta ɲaameŋ. Kabiriŋ ŋa a moyi butuŋ kono game over. N maŋ tara moo silandi kaŋ de. Ali kana a miira it's a threat. King Sport ko le ko Adama Barrow, wo daa moo silandi kaŋ Adama Barrow ko no. I ye meŋ ke, a seneyaata n ma le wecci, i ye a ke ɲaameŋ. Wo le mu diyaamu kali. Ali si naa moo kende kede. N bi naa wo fanaŋ to le. A si ke noo niŋ n taata Para la audio dadaa, aniŋ soojaalu la audio dadaa, mennu ye n kumandi, kaatu nte le voice ke la. Doolu ye voice record ke n ye, doolu ye n call le niŋ diyaamuta. N te naa jee. Bari n be meŋ fo la ali ye jaŋ, Yaya Jammeh, nte King Sport la Yaya Jammeh le mu. Haa, duŋ Gambia la Yaya Jammeh le mu. A keeɲaa niŋ moo keeɲaa maŋ muluyaa. Ka bankoo kanu, ka faa bankoo ye. Duniyaa bee ye a koo dii i la bankoo la kuwo la, Babili Mansa. N be taarika kiliŋ fo la ali ye jaŋ, ali ye a lamoyi. TRRC ŋa a bee le lamoyi, ŋa a bee le je, ŋa kumoo bee le moyi. Bari niŋ nte mu kiititeelaa ti, n maŋ kuma soto niŋ Yaya Jammeh meŋ fo la. TRRC moo te jee meŋ sotota jee, TRRC meŋ loota, a ko Yaya Jammeh ye a fo nte le. Ali lamoyi n na kuma la. Don't judge me wrong. Moo te jee, a ko Yaya Jammeh ye a fo nte le ŋa taa ɲiŋ faa. N maŋ moo je meŋ ye a fo. N maŋ moo moyi meŋ ye a fo naŋ. I ka meŋ fo, Kaari ko Yaya Jammeh ko, wo le ka fo TRRC. Luwaa, fo luwaa te duniyaa kono? Luwaa jumaa be duniyaa kono meŋ be Yaya Jammeh muta la ka soroŋ? Fo ali maŋ luwaa loŋ, Gambia diŋo? Ali maŋ luwaa loŋ? Melu bee be faŋ kutu kutu la jaŋ, Yaya Jammeh be a soroŋ na le, i be a cawoo fo la baa kono, a be wuliyaa. Nte King Sport le ye a fo. A be wuliyaa buuriŋ. Niŋ luwaa le maŋ soto, i si a soroŋ. Ali be siriŋ daameŋ na, luwaa le be keriŋ bankoo kaŋ. Witness le ke seedoolu melu kono were. Moo jumaa le ye a accuse? N maŋ balaŋ wo la. N maŋ balaŋ ko a si ke noo a maŋ toroo soto. Bari i ka a miira ɲaameŋ, a te ke noo la wo ɲaama. Balifaa, Yaya Jammeh ye balifaa meŋ soto, a ye kati kuwo meŋ ke. Ali i lamoyi. Moolu ka kuwo ke, moolu, seedoolu le sotota, moolu ye kuwolu mennu ke, a maŋ ke Yaya Jammeh ti. Nte King Sport ye doolu seedeyaa, n be a fo la le. Waati sotota. Yaya Jammeh, Kanilai le mu. I be dookuwo la Kanilai. Ali i lamoyi jaŋ de. Ɲiŋ bulldozer, ɲiŋ excavator, mennu be dookuwo la nuŋ Kanilai. Moolu kono, opérateur meŋ bi jee, opérateur doo bi jee, Fuloo le mu, a si ke noo Fuloo kewo ɲiŋ, a be n na ɲiŋ kumakaŋo moyi la le. Niŋ Yaya Jammeh ye a je, a ka a fo n na fulandiŋo, a ka a caahaŋ, because Fuloolu niŋ Jolaa mu sanoo le ti. Bari maa doo fanaŋ bi jee, wo mu Jaahankoo le ti. A kontoŋo mu Jayte le ti niŋ n maŋ ɲina. A ka wo fanaŋ kuma niŋ Jaahankandiŋo, aniŋ i ke sanoo ye a ke, niŋ a ye i je, a ka i saraŋ. Ɲiŋ moo fula niŋ i dalita baake. Bari muŋ ne keta, aniŋ i la daloo meŋ ke, niŋ a be kodoo dii la, a ka kodoo dii soojaroolu la. I ye kodoo cika i ye taa a dii ɲiŋ kewolu la, ɲiŋ moolu la. Bari i ka muŋ ne ke, i ka kodoo kuntu le. Kaatu niŋ Yaya Jammeh taata weekendoo la, waati doo la a buka time soto baake. Hani niŋ a ye wolu je rek, a ka a je ko a ɲanta feŋ ne dii la i la. A si mbuusoo cika dii i la, sometimes maybe 100,000. Niŋ a ye a dii i la, wolu ka taa ɲiŋ moolu mondi, i si 1,000 dii i la, waraŋ 1,000, 2,000 dii i la. Example, n be wo le fo kaŋ de, n maŋ a loŋ exactly i ka meŋ dii i la. So, Yaya Jammeh ɲanta naa liifoo la. Niŋ a naa liifoo la, a niŋ ɲiŋ moolu ka close noo la baake le. I la kuwo ka tara laariŋ ɲoo kaŋ. Duŋ ɲiŋ Fuloo ɲiŋ, a nene ye a kuwo complain le. I ye a je ko ɲiŋ daal, a be ɲiŋ fo la Yaya Jammeh ne. So, duŋ Yaya Jammeh be a ɲini la ko fo i ye jelo dii ali la. Wo soojaroolu be problem soto la. I ye muŋ ne ke, i ye Fuloo ɲiŋ taa i ye a accuse ko a ye gasoiloolu suuɲaa. Kabiriŋ i ye a accuse ko a ye gasoiloolu suuɲaa, i taata i ye a soroŋ Mile 2. Liifoo kono, Yaya Jammeh la liifoo kono, a be sorondiŋ Mile 2. Ali i lamoyi jaŋ de. A be sorondiŋ Mile 2. Babili Mansa naata liifoo la. A naata liifoo la, a be taama kaŋ, because a ka a ke le. Moolu faŋo ye a loŋ ne. Yaya Jammeh waati niŋ a be taama, niŋ a ye a ɲaa fayindi, a ye moo doo ye a si kumandi, i ye kata la, aniŋ i taama. A ye a kii de, a ye a ɲaa kii de rek, a ye ɲiŋ a tundi Jaahankoo ɲiŋ je, Jayte ɲiŋ je. A ye a kumandi, a ye a kumandi, a naata. So, a naata taata, wara a jiita motoo la, a naata taata, i be yaa kaŋ, wo dulaa ɲiŋ, i la dookuu dulaa pour ka jee jiibee. I be taa kaŋ, i ɲanta taa dulaa to pour ka jee jiibee, a ko ŋa jaŋ jiibee, a la ɲiŋ dookuwo. I be taa kaŋ jee rek, a ko a ye ko jee, a ko a ye ko n na fulandiŋo ne. Jayte barata, a ye a jiibee. Kaatu meŋ fota wo le mu ti ko, Yaya Jammeh le ye a soroŋ, ɲiŋ soroŋ, a Fuloo ɲiŋ soroŋ. Wo le fota jee, i ko Yaya Jammeh le ye order ke, Yaya Jammeh le ko i ye a soroŋ. Ka taa essence suuɲaa, gasoil suuɲaa. A ko a ye n na fulandiŋo ne. Yaya Jammeh loota. Jayte loota. A ko a ye fulandiŋ ka haa. A ko a ye a tundi, n na Jaahankandiŋ, muŋ ne keta? A ko a be sorondiŋ ne de. A ko a ye ko, a ko a be sorondiŋ, a ko a be sorondiŋ mintoo, a ko Mile 2. Muŋ ne keta? I ko, ŋa moyi, i ko i ye a soroŋ. I ko a ye gasoil suuɲaa, i ye a accuse ko a ye gasoil suuɲaa. I be taa kaŋ daameŋ. Yaya Jammeh be looriŋ daameŋ, a ye wo fo a ye. A tonta jee le to. A ye tiliŋ a la motoo la. A taata dunta a la motoo kono. Kabiriŋ a dunta a la motoo kono, a taata. A ye soojaroolu kumandi. A ye a la moolu kumandi. Ɲiŋ mu audio, moolu be, ali bee be ɲiŋ moyi la le. Mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwo kono, i be a loŋ na, sani soojaroolu, i be ɲiŋ moyi la le. A ko, i ye taa Jayte kama naŋ. Jayte immediately, that very day, a naata naŋ. Ali a la, a ye muŋ ne ke? A soomoo, a ye moo le kii, gelegele fula, gelegele fula. A ye wolu saŋ ka a dii Jayte la. Gelegele fula, a ye wolu dii a la. Wo koolaa, a ye kodoo dii a la, moo maŋ a naŋ ka moo loŋ noo. Ŋa maanoo ɲininkaa, a ko n ɲe ko maybe it's around 300,000 maa faŋ. A ye a dii a la. A ko a ye taa, i ye i foɲo. Ɲiŋ karoo bee, a fota i naa muru naŋ dookuwo la. Ŋaniyoo. Yaya Jammeh ŋaniyoo la, ŋa a kanu. Moo maŋ kuu noo jee, Gambia bee moo maŋ kuu noo jee. Nte King Sport le ye a kanu. Nte ŋa moo kanu, i ka keebaaroo la. Wo le naŋ n maŋ taa noo political party kono. Do you know why? Kaatu Yaya Jammeh maŋ a loŋ muŋ ne be ke la. Fo niŋ ŋa a moyi a faata de. Haa, niŋ a faata, wo to ali be a moyi la Kingsford be political party karoo la, a si ke noo. Bari ali baloo kono n te a ke la bii, n te a ke la saama. Political party n si support noo base i la keeɲaa, i si a tinna n si support. Kaatu niŋ i ye a je n bota APRC, Rambo Jatta niŋ APRC nkoolu fayi ɲoo kaŋ. Wuliyaa, wuliyaa niŋ wuliyaa, wuliyaa niŋ wuliyaa. I ka n garawa le, haa, a maŋ ke APRC ti, haa, teŋ, teŋ, teŋ. A faŋo ye a fondi, a ko n ɲe ko, Joolaalu fee, niŋ i maŋ ke Joolaa ti rek, i maŋ kuma APRC, hani ntelu bee bo la APRC le. A ko n ɲe ko, bo jee. N bota APRC, ŋa audio kii jee, n bo la forumoolu bee kono. Because of Rambo Jatta. Kaatu a ye a loŋ ko Kingsford, moolu maŋ a domaŋ ko he's very influence. Moolu ka kumakaŋ moyi le. A si ke noo, a be n batandi la saama. Kaatu i la ɲiŋ kuuriyaa nte ŋa a bee le kabiriŋ, niŋ ali Bayitulaa ɲininkaa. Ŋa ɲiŋ kuuriyaa fo juuna, hani Bayitulaa ɲiŋ be kendeŋ, moo be kendeŋ. Hani n baarimusoo, Hawa Saɲaŋ, a kendeŋ. Niŋ ŋa Tombong Jatta ɲolu maa, n ko i ka taa State House. I ka n maa, i kendeŋ. I maŋ laa n na. Moo jamaa maŋ laa n na. APRC, aniŋ naŋ, doolu bi jee n na baadiŋyaa, niŋ i la kafuɲooyaa, n baadiŋ APRC nkoo doo bi jee, a janja, a tiɲaata. Nte maŋ ke moo ti, n maŋ suula moo la naafulu la bii tiloo to. Hani, pour que n maakoyi, n maŋ suula a la. Moo te n bribe la noo duniyaa bee, hani America ko n ɲe ŋa $1 billion dii i la, i ye taa sii Gambia. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa fo n siyo la, wallahi, niŋ ŋa a ke Ala ma ŋa tu. N faata kodoo la, n taroo n be meŋ dookuu kaŋ is enough for me. N te Adama Barrow support la faniyaa kaŋ. N te Kingsford. Ŋa bo jee. N be Babili Mansa Mande, ŋa bo jee. Yaya Jammeh, a be too la too. A kafuɲoomaa doo lem. Fo military lem baŋ, fo school lem baŋ. Bari a niŋ a kafuta le. A be taa kaŋ rek, a ye wo la musoo je. A ye musoo ɲiŋ kumandi. Example m be wo fo la le. A la wo kafuɲoomaa, example, misaali fee, n na dindiŋ nickname, niŋ a tara a ka kumandi meŋ na, niŋ a tara n ka a ye ko, boy, maybe Tenkul le, wo n ka a ye ko Sajakal le, kabiriŋ musoo naata, n ka a ye, musoo naata rek, a ka a ye ko, a ye musoo kata ma, a ye a kumandi, musoo naata rek, a kata a la. A ka a ye ko, example, a ka a ye Sajakal le, i la nickname, a wo le use. Bari i ye wo le loŋ, ite le musoo ɲiŋ futuu, a kafuɲoomaa le mu a ti. Musoo loota. Musoo ye a jiibee, a ye a kuŋ jiibee. A ka a ye, ale, kaatu Yaya Jammeh a meeta fo a faata le. A ka a ye ko, ale, a ka a ye n jaaxaleta. A ka a ye muŋ ne keta? Musoo ye i ɲaajoo joloŋ. A ka a ye ko a be soroŋ. A ka a be soroŋ mintoo? A ka a ye mile 2. A ka a ye ko i te a muta. Ali lamoyi jaŋ de. Yaya Jammeh ye a kuŋ jiraŋ. A ye a kuŋ wulindi. A buloo kandita. A ye musoo bula jee. A tonta. A ye a la soojaaroolu order, i ye kodoo dii musoo la. Musoo taata. A ye order pass that very day. Kewo ɲiŋ i ye a bula, a naata. A ye meŋ ke wo kewo ye, Ala niŋ kiilaa dammaa ne ye a loŋ. Nte te a fo noo la le. A ye kewo fisandi, a ye a ke naafulutiyo ti, that very day, a niŋ a ye ɲoo je. A la duniyaa diyandi. A ye kodoo meŋ dii a la. Wo moolu, mennu ka wo kuwolu ke, a niŋ i naa bo ɲoo to. Hani soojaaroolu mennu ye wo kuwo ke Kanilai, Yaya Jammeh niŋ i bee bo ɲoo to le. So, saayiŋ, wo dammaŋ teŋ. Yaya Jammeh la kuwo, n si a fo noo meŋ ye a loŋ ko, moolu ka kuwo ke, a toto, a maŋ ke ate ti. It's too much. Ɲiŋ faari jankadiŋ meŋ be ke. Ite moo ko i ye moo faa siiɲaa kiliŋ. I taata i ye a faa. Hani a daa i ye i tundi le. Bari kabiriŋ i ye a ke, i sobata, i ye a loŋ kaatu ko, ŋa kuu le ke meŋ beteyaa. Woto maarii jamfa a la. Jamfa a la. Bari i ka a ke a ke diyee, i ka doloo miŋ, i be motoolu bondi la, i be moolu taki la, i be duŋ jene la, i motoo be i buloo kono, i be kuwo bee ke la, i ka jonkuloolu, Yaya Jammeh la moo faalaalu. Ay, nte Kingsford te soŋ na a la. Yes. I faŋ le ye i faŋ ke moo faalaalu ti. I faŋ le ye i faŋ ke moo faalaalu ti. I ye moo faali ke ko n be a ke Yaya Jammeh too le la. Bari ali ŋa loo, ali ŋa laa kiitiyo la. I'm ready for this court. Ŋa a loŋ moo jamaa be ɲaŋ na, niŋ ali ye n na ɲiŋ audio moyi, ali be n hate la fanaŋ. I don't give a damn. N te ke loo tooɲaa le kaŋ, n be bo loo tooɲaa le kaŋ. N te Kingsford. Ali fo, ali ŋa laa kiitiyo la. Ali taa kiiti, ali kana daŋ ECOWAS bankoo kaŋ de. Ali taa malaikoolu ye a kiitiyo, ali a samba jee. Malaikoolu la judge, i ye taa judging ke. Ali maŋ ali faŋ bulu keseŋ loŋ. N te Kingsford le ye a fo. Adama Barrow la mansakundaa, ali ɲiŋ seetaani moolu, ali maŋ a loŋ ali be meŋ ke kaŋ. Looyaalu be keeriŋ ne. Criminal looyaalu be keeriŋ ne. Meŋ ɲanta moo muta la meŋ ye a soroŋ immediately. Hey, hani Ghana la moolu faalu. Jumaa le ye a je, Yaya Jammeh, a be wuliyaa, Yaya Jammeh koteŋ, Yaya Jammeh koteŋ. Yaya Jammeh ko ale taa a faa. Ali ye a kaŋ siti, ali ye a faa. Ali ye mbuusoo a kaŋ kuntu, ali ye a faa. Yaya Jammeh ko faa ɲaa be faa le. Yaya Jammeh le ka mbuusoo muta, a ka moo kuntu. Yaya Jammeh le ka kidoo taa, a ka moo buŋ. Nte King Sport, m buka danku, I don't even listen to them. Niŋ a fota niŋ ko kuyaa, niŋ i be a fo kaŋ, faariɲaa kele ɲaameŋ, a diminta baake. N na keebaa Baba Jobe. N na keebaa le mu a ti. Gambia bee ye a loŋ. Naari tiŋo be ɲaameŋ. Moolu le Baba Jobe niŋ Yaya Jammeh fayi ɲoo kaŋ. Ŋa a bee loŋ, a be m buloo kono tap. Yaya Jammeh maŋ kuu kalama jee. Wo moolu le kuliyaa fanaŋ ke, ka Baba Jobe arrest. I naata ko ka Yaya Jammeh silandi. Baba Jobe ɲaa, ka a muta ko ɲiŋ wo, a be faa la le, a be bula duniyaa le. Moolu le ye a ke. Yaya Jammeh buka domoroo ke Baba Jobe kooma. Ite le kafuta. I diyaata diyaameŋ, diyaa la ne tamburoo na. Baba Jobe niŋ Yaya Jammeh la kulloo. I dammaa le ye a loŋ. Baba ka a fo moolu ye ko, niŋ Yaya Jammeh teema, ŋa kuulu ke, a te a fo la a baa ye, n te a fo la m baa ye. Haa, hadamadiŋolu le mu. I dunta jee. Woto, Adama Barrow, do you know why? Nte King Sport, bii le m be a fo la Gambia bee ye a loŋ. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala subhanahu wa taala, meŋ sani bankoo daa, m be n kali kaŋ de. Do you know why ŋa Adama Barrow koŋ, ŋa ɲiŋ TSA na kuwo start? Ali ye a loŋ baŋ, kabiriŋ waatoo meŋ na Yaya Jammeh, ŋa a moyi Sidi Njai ka taa Adama Barrow la. Kabiriŋ ŋa Sidi Njai moyi, a ka taa Adama Barrow la. Ŋa Sidi Njai la, ŋa diyaamoo doo lamoyi. Sidi Njai ka a fo daameŋ ko, niŋ Adama Barrow faasaa le mu, ka Adama Barrow sembentuyaa, m be paree le puru n niŋ a ye dookuwo ke. Bari niŋ Lawyer Darboe le bi jee, n naata dookuwo ke la. Kabiriŋ ŋa a moyi luŋ meŋ na, a banta, fereŋ. Nte King Sport. N ko, ok. Ali ŋa Adama Barrow jaabi meŋ ke la. N naata a je Adama Barrow saayiŋ, Sidi Njai ko le sembentuyaa, I start the fight. A start jee le. Puru ŋa a faa lamoyi. Because Sidi Njai, ŋa treason na create puru ka Adama Barrow kelendi. A la keɲaa. Sidi Njai maŋ ke moo kende ti. Banku tiɲaalaa le mu a ti. Ate Sidi Njai nte King Sport loŋ. Ali a ɲininkaa n na. N niŋ a benta nuŋ Farafeɲe. Ali a ɲininkaa muŋ ne keta Farafeɲe. Sidi Njai, meŋ ka diyaamu King Sport le mu. Farafeɲe, weightlifting na president, kabiriŋ n taata Farafeɲe. Meŋ nene ye tara looriŋ, i niŋ moolu be looriŋ, a ye Bama neŋ. Seriously, a ye wo maarii tuloo buntaŋ. Nte King Sport le mu. Wo luŋ, niŋ buwo maŋ ke i la kurutoo kono, wo to sunaa keta jee le. Because ŋa kuma fo i je naati ka ɲaameŋ. On that day, i be dooyaariŋ, i silanta ɲaa baake. Wo to nte be nane cikoo la. Ŋa i baa le neŋ. I niŋ meŋ be looriŋ, ŋa wo tuloo buntaŋ. Ŋa meŋ fo i ye, i ye a moyi le. So m be meŋ fo la jaŋ Gambia diŋolu. Moo moo niŋ ka a fo King Sport ye Yaya Jammeh kanu. Yaya Jammeh meŋ ke Gambia, ŋa naa domandiŋ fo ali ye koteke. Gambia la security, tankoo. Nuŋ Gambia, i ka moolu boyi kaŋ siloo kaŋ ne. Yaya Jammeh naata a stopta. Bii wo le be keriŋ Gambia. Senegal maŋ hani Gambia ɲaa. I niŋ i la kuwo bee, Gambia buuɲaa, respect. Bii wo le be turuŋ kaŋ na Gambia diŋolu la State House ɲiŋ kono. Wo le be turuŋ kaŋ Senegal le ye semboo soto ntelu faŋ la soojaaroolu ti n na bankoo faŋ kaŋ. Senegal ye semboo soto n na bankoo kaŋ ntelu faŋ ti. Wo jundaa nte soŋ wo la. Nte si wo meŋ ye wo bondi, a ye a koŋ, nte ŋa wo kanu. Nte si wo koŋ, ŋa ɲiŋ doo kanu. Karamuŋ, ali naa je. Gambia College, Yaya Jammeh la waatoo, kodi buka joo jee. Bii Gambia College, ɲolu le ka joo jee. Wo taamoo, i ka stipend dii student la, karamandiŋolu. Every month, i ka feŋ dii i la le, puru i la paasoo, aniŋ i la tii soŋ, daasaami soŋ. Bari bii wo le ka kodoo le joo wo karamuŋ. Wo karamuŋ taa jiibee, kamoo faŋ jiibee a be ɲaameŋ. Dulaa le jiibee a be ɲaameŋ. Yaya Jammeh la waatoo. Tiŋo to, a si taa, a ye taa karoo, i maŋ a moyi kaari faata tiŋo to. Bari bii, every day, every day, Gambia moo ka faa tiŋo to. Every day, it's daily thing. It's a daily thing. It's repeating daily. Tiŋo to moo ka faa tiŋo to. Every day. Ala la ko bone na office be n call kaŋ. Office is okay. Call ɲiŋ tata. Every day, every day, moolu ka faa tiŋo to Gambia. Every day. Yeah. I ko, Yaya Jammeh mu moo faalaa le ti. Ali si a la kuwo boyi n ɲe de, because this is very urgent. M maŋ lafi a kunoolu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. How are you? Yeah, my brother, sorry for disturbing. We booked the load for you. Okay. It's from Greenfield, Indiana, going to West Deptford, New Jersey. How many miles? The miles are gonna be 672, and then it points. They are paying 3,000. Per mile would be 4.55. And it's ready for pickup. You can pick it up now. Okay, just book it. Is it Amazon? Already. Is it Amazon? Yes, that's Amazon load, and you can apply to your Okay, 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 okay. Thank you, thank you. All right, okay, thank you. Bye bye. Okay, just book it. All right. Ali ali hakkoo moyi n ɲe, m maŋ lafi ɲiŋ kuntu la, ali ali hakkoo moyi n ɲe de. I ye a loŋ m be meŋ fo la de. Wo bee ye a tinna Babili Mansa ŋa a kanu. Nte buka moo kanu faniyaa kaŋ. N na Gambia diinoo, karamodiŋo, fuwaaridiŋo. Yaya Jammeh lafita diinoo la so much so that a ka kiiliyaa niŋ Araaboolu ma i be Kuraanoo fo kaŋ. A ka muŋ ne ke? A ye a kata pour que Quran competition every year ka ke dindiŋolu teema. A ye a tinna feŋkolu, Quran tanka dulaa jamaa yeleta Gambia bankoo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a faamaa la baluwo bee kono 50,000 dalasi a maŋ a bo. One day a ye a ke millionaire ti. Wo ustaasoo meŋ bee tara jee, kuroo dii i bee la. Meŋ bee ko, moo moo ye competition ke jee. Meŋ ye first a ka million dii wo la. Bari moo moo compete jee a ka feŋ ne dii a la. Yaya Jammeh. Adama Barrow, ali ye a moyi a be wo ke la baŋ? Yaya Jammeh la too, niŋ a be too kaŋ. Karamoolu, mennu ye a loŋ ko moo doo be keeriŋ, feŋ te i buloo kono. Yaya Jammeh la too bee, aniŋ million meŋ bee ka taa ka a bee dii siloo le kaŋ. Moo doo be keeriŋ, aniŋ i be beŋ na siloo kaŋ, a be kuroo dii la. Doo be keeriŋ, i be Kuraanoo karaŋ kaŋ, a ye taa, a ye wuli 200 dii la. Ali ka a moyi Adama Barrow be a ke baŋ? Ali ka a moyi le baŋ? Adama Barrow niŋ a maŋ ke moo la kodoo ka a kasaara, ka taa jeenoo la moo la kodoo la, a niŋ a la kafoo moolu, i maŋ ke feŋ moo la kodoo la. Ali ko nte ɲiŋ doo support la, nte ke support. You think I'm a bastard? Ali maŋ nte jeeri diŋo, janka diŋo. I am not going to support Adama Barrow. Wuliyaa be baluu kaŋ wuliyaa la, wuliyaa le ye a sindi, duŋ tooɲaa be a bondi la jee. Wo le mu tooɲaa ti. Yaya Jammeh aniŋ Adama Barrow. Mennu ka i faŋ nene, ka a miira ko Yaya Jammeh kuu meŋ be ke la, nte ka ali lamoyi le ŋa ali jiibee. Kiitiyoo le be ke la. Kodi, ali ka ali samba kiitiyoo la. Ali a samba kiitiyoo la. M maŋ a fo ali kana samba kiitiyoo la. M maŋ right soto pour ka wo fo ali ye. Ali a samba. Yaya Jammeh. Bii, Gambia be koleyaa meŋ kono bii. Gambia kuŋ be koleyaa meŋ kono bii. It's too much. Gambia be koleyaa meŋ kono, it's too much. Nte mu tooɲaa moo le ti. N siita jaŋ ne ŋa a fo. N ko, Yaya Jammeh kabiriŋ a ye Mandinkoo fo a nawna, ɲaatonkaŋo le mu a ti, wo mu problème le. Yes. Wo kuwo ɲiŋ, Adama Barrow ɲanta wo bondi la le. Bari Adama Barrow bii, ate le galaata Yaya Jammeh ti, kaatu muŋ ne keta, Yaya Jammeh Mandinkoo le mu. Bari Adama Barrow ka muŋ ne ke, a ka siyoo le kumandi State House ɲiŋ kono. Different siyoo le, a ka wo le kumandi, Yaya Jammeh maŋ wo ke. Ko ali ŋa Joolaa kumandi State House niŋ i ye kacaa. Ali ŋa Fuloo kumandi State House niŋ i ye kacaa. Yaya Jammeh maŋ wo ke. Yaya Jammeh maŋ ke State House ke kacaa dulaa ti. Niŋ a lafita niŋ moolu ye beŋ, a ka finti le, a ye taa moolu baliŋ dulaa to. Moolu la State House keta feeyaa dulaa ti, kacaa dulaa ti. Sii faranfansi dulaa ti. Tribalism, moolu la State House kono, ka a dundi jee. Ali ko, nte King Sport si wo moo kanu. My stand is very strong. N te seetaanoo balundi la, n te seetaanoo support la. Duŋ, ŋa moo kanu, n te moo kanu la, ŋa lela, ŋa ne ŋa i koŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ali be ali hakkoo boyi la n ɲe de. Ɲiŋ audio. Hello? Hey, brother. Yes. So, you see your load? I don't, okay, I'm talking, please. Can you give me chance, please? I'm gonna pick the load. Thank you. I ye a je. So, ɲiŋ ne bi jee. N baadiŋolu, ŋa meŋ fo ali ye, ali be hakkoo moyi n ɲe de. Because audio janfata, n te a kuu la noo, duŋ m maŋ lafi ɲiŋ na, niŋ m be dookuu kuwo la, you know, ŋa feŋko ke. You know, bari alhamdulillahi rabbil alamin, because feŋ ne, dunoo doolu dii n na, n ɲanta meŋ samba la New York, so m be naa taa la wolu samba la, wo la naŋ, i be n call kaŋ wo la pour ka confirm. So ŋa confirm le, bari i ye a loŋ ɲiŋ toolu le mu i ti. Niŋ i lafita i feŋo i taa, i ka lafi i ye ko feŋko i be tii la santo le. So that's it. That's okay. So m be meŋ fo la ali ye jaŋ wo le bi jee. Yaya Jammeh, n na Yaya Jammeh le mu a ti. M maŋ a kuu je, n te ɲawu naa la, n te buka moo kanu ŋa i koŋ. Mennu ye a miira nte maŋ ke APRC la haaju le moo ti. Bari ŋa a loŋ kaatu ko n na APRC-yaa, a maŋ moo, ite ko i maŋ feŋ, i te feŋ dii la n na. Niŋ ali ye Yaya Jammeh ɲininkaa, Yaya Jammeh nene buloo duŋ nte buloo kono. Kanoo dammaa ne mu ŋa a soto a la. Ala niŋ kiilaa, kaatu ŋa a loŋ a be meŋ na. A be ɲaameŋ, m be wo ɲaama le. Tooɲaa moo le mu a ti. Nte ka tooɲaa le balundi. Moolu le be a nooma, mennu ye a filindi, mennu fanaŋ ka kuuriyaa kuwolu ke a la, mennu ka a fo a ye haa, niŋ i be a fo la King Sport ko teŋ, haa, King Sport teŋ, King Sport be place nooma, wo siifaalu dammaa ne mu, wolu ka, wo moolu fanaŋ ka naa muŋ ne ke, i ka a ke le ko, i naa kuu doo ke, i ye Yaya Jammeh too fo, ate Yaya Jammeh maŋ a kalama, ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, Yaya Jammeh maŋ wo bee kalama. A meŋ bee fo ali ye teŋ, a maŋ wo jamaa kalama. Wo jamaa, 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 jamaa le be laariŋ. So niŋ wo moo kiliŋ keta i ka moo faa, i ko Yaya Jammeh le ko ŋa moo faa, jumaa be laa la wo la? I ye moo soroŋ, i ko Yaya Jammeh le ko ŋa a soroŋ. I ye a juubee, i naa wo maarii baadiŋo je. Wo ye moo ɲininkaa la. I ko ɲiŋ be soŋ ne. Muŋ ne keta, a ye a fo. A ye naa action taa wo to. Ka a je ko n maŋ bo a kalama. So wo to saayiŋ, m be meŋ fo la, duniyaa baloo mu hakkilituwo le ti. Haa, hakkilituwo le mu. That's it. So m be meŋ fo la le jaŋ, wo le mu n na stand, nte King Sport. Niŋ ŋa Babili Mansa kanu, ɲinaŋ naŋ. Ali tuloo ye a moyi le. Gambia, ali ye a loŋ niŋ jaŋ, m be dookuwo meŋ na jaŋ, niŋ ali maŋ clear. Pour que ɲiŋ faale, because ŋa kumoo doo moyi jaŋ ne. I ye dunoo dii n na, m be meŋ taa la jaŋ from Indiana, m be Indiana le. It's only 11 miles. M be a taa la daameŋ. M be a samba la New York, it's 600 miles above. Ali lamoyi jaŋ. They are paying me more than $3,000. And ɲiŋ dunoo bii niŋ ŋa a ke bii, m be a futandi la bii. M bi taa rek, m be a futandi la. M be a bori la 10 hours. M be futa la. Niŋ Ala kiita la. So, ali, woto saayiŋ, nte be wo meŋ ke kaŋ jaŋ, ɲiŋ mu façon truck-olu ti. A ye ɲiŋ meŋ naati, n lafita saayiŋ ŋa a fo a ye ko n maŋ taa a taa la. Ŋa a fo a ye n maŋ taa a taa la. Niŋ n ko a ye n maŋ taa a taa la, a be doo le ɲiniŋ na n ɲe koteŋ. A ye wo fanaŋ dii n na, n ko a ye n maŋ taa a taa la, n si a noo ŋa a fo bii n maŋ dookuwo ke, saama n maŋ dookuwo ke. Because nte faŋo la taamoo, n faŋo la mecco ti. N na truck-o mu nte le ŋa a saŋ, moo maŋ a saŋ n ɲe. Adamaro maŋ a saŋ n ɲe. American president maŋ a saŋ n ɲe, Ala ye nte le harijee ŋa a saŋ, nte le taa mu. N lafita dookuwo ke la ŋa dookuwo, n maŋ lafi dookuwo ke la n maŋ dookuwo ke. So wo le niŋ ali la kuwolu maŋ clear, ali ye a moyi. M buka a ke pour ali ye a moyi, bari m be wo video ke kaŋ, video jamfata le, pour ka a kuntu, ɲiŋ kila, fo ali si a moyi. Wo le naŋ. Because a ye n call Telegram la, n na device doo to. Ali ye a moyi. They are paying me more than $3,000 for only one day. Only one day. A maŋ ke m be n faŋ fo kaŋ le de. No, a maŋ ke faŋ fo ti, ali kana joo ɲaama. Bari n ka a fo ali le ko Gambia, niŋ n ko ali ko, ali ŋa findi ŋa n na bankoo bondi, a maŋ ke ko ntelu bataariŋ jaŋ ne. N maŋ bataa. N ke meŋ fo ali ɲiŋ mu tooɲaa ti. Adama Barrow, I can pay him. Ŋa a fo a ye, n si ali minister joo noo le. $3,000, that's how much? Niŋ i ye a ke Gambia kodoo, it's $150,000 is one day. $150,000 is Gambia kodoo, one day. Ŋa wo le dookuu, tili kiliŋ pet. Yes, sir. So this is it. Okay, it's 672 miles. You know, m be wo le bori la. So, m be meŋ fo la ali ye, wo le mu ko, what is this? New Jersey? Wow. Okay, New Jersey, a keta New Jersey, not New York. New Jersey. Yeah. West Deptford, New Jersey. Okay. So, wo le bi jee, n keta New Jersey le. Wo mu ɲaa le ti. So, that's it. So, m be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, Yaya Jammeh, a moo te keeriŋ duniyaa, kabiriŋ nte faamaa baluuriŋ wuluu faa, m be APRC. Ŋa Yaya Jammeh kanu muŋ ne la, ŋa a je wo taamoo Jawara la every holiday, a ka taa Angleterre le. Yaya Jammeh live or live, a ka a ke Gambia. Yeah, a ka taa sinoo la. N ko n na faabe ko n ko a ye ko this man, n ko a ye ɲiŋ ne mu mansa ti. Jawara, de, niŋ sunkaroo minaa rek, a ka taa Angleterre. Sunkaroo bee Angleterre. A ka taa golf. Sunkaroo kono a ka take leave fo taa. Sunkaroo saloo minaa sii la rek, a ye naa, a ye sunkaroo saloo ke Gambia. Yaya Jammeh, saloo, a la liifoo bee a ka a ke samaa le kono. A ka bendi muŋ ne kono, a ka taa kaniŋ doo, kaniŋ laayi. So, moo fuloolu. Nte be jumaalu support la? Meŋ ka a ke n na bankoo kaŋ. Wa ali, Adama Barrow si ke kuŋ de. I ye a je la président le, a loŋ ne Mauritanie président. A keta dictateur ti, a keta ko i be ɲaameŋ ti Adama Barrow. A maŋ moo faale, a maŋ lapitaanoolu faale. A kuuranta. Moolu naata i be a jele kaŋ, a laaraŋ kaŋ. A ɲaa be kuyaariŋ. I be kumakaŋ koloŋ fo la a ye. Ka a fo a ye ite le mu ɲiŋ ti. Ite meŋ ye i faŋ ke Ala ti. Ite meŋ ye i faŋ londi Ala la palaasoo to. Bii fele jaŋ, i mondiŋ feŋo, i be laariŋ jaŋ. M be a la video ɲiŋ, m be a la nataaloo ɲiŋ siyaa la, aniŋ ɲiŋ, ali ye a je. Ka kumakaŋ jawoolu fo a ye. I ko a ye fele. Bii, i la waroo be i le. I la policeolu le, i la security le. Adama Barrow, niŋ i be laaraŋ kaŋ, i la ECOMIG le, i la policeolu niŋ security, tear gasoo, paaraalu le, i ka meŋ tear gasoo fayi, niŋ Ala ye i muta luŋ meŋ na. I si i miira wo that day. I si i miira wo luŋ na. Ɲiŋ fele, a be laaraŋ kaŋ, mennu be a kaŋ, i be a jele kaŋ, a ɲaa be kuyaariŋ, a te haaɲi la diyaamu la, a maŋ feŋ noo, ɲiŋ fele i si a faa jee. I si a posiŋ jee. I ko no, a ɲanta taala jaaroo la tubaab bankoo kaŋ, i ko no, i ko a te taa. I ko, because muŋ ne keta, lapitaanoolu mennu fuwaaroo ke, mennu ka kartoo fo a ye. I ka a faa laaraŋ meŋ kaŋ, a be fanaŋ be la faa la laaraŋ kaŋ, niŋ a taata a be faa la. Bari i be a jaari la wo le to. Laaraŋ jaaroo, lapitaanoo to. Laaraŋ jaaroo i ye a landi wo le to. Meŋ ko, because muŋ ne keta, a la waatoo la, muŋ ne moo lapitaanoo dookuu. Mennu ka kartoo fo a ye, a juuta wo la. Adama Barrow bii niŋ a la musoo kuuranta, a ka a samba tubaabuduu le. Niŋ a baamaa kuuranta, a ka a samba tubaabuduu le. Gambia lapitaanoo i maŋ soŋ a dookuu la. Babili Mansa be wo le stop kaŋ nuŋ Gambia. Ka Gambia ke, hani Yaya Jammeh la musoo faŋ ka wuluu Gambia le. Ali musoo faŋ ka wuluu Gambia le. Wayi, n ko ali n dahandi, Babil Mansa. Yaya Jammeh, n be a kanu la, fo niŋ ŋa a moyi a faata. Hani wo ŋa a moyi a faata, n be kanu duwaa la a ye. Niŋ n si sara bo noo, n si a sara bo. Niŋ meŋ ye a noo i ye n na audio lamoyi, niŋ meŋ ye a noo i kana a lamoyi. Ko nte ka n na audio bondi n faŋ, pour moolu tooɲaa, n ke tooɲaa le fo. Niŋ meŋ kamfaata, haa, King Sport ka Yaya Jammeh support, teŋ, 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 nte le ŋa a support. Diŋ kuriyaa, nte te wo support la. Thank you very much. Ali baadimmaa King Sport once again. Assalamu alaikum. N baadiŋ Gambiyanolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. N be ali bee kontoŋ na, ali too, ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadimmaa lemu King Sport. Bii de ŋa a miira n be update fula ɲoŋ ke la le. Kaatu n kontaanita baake. Gambia la security doolu mennu ye a loŋ ko kunuŋ i ye n kumandi. Hani a maŋ mee saayiŋ faŋ n niŋ doo bula diyaamu kaŋ. Ko i be looriŋ Gambia diŋolu kooma bii, i be looriŋ Gambia diŋolu kooma saama. Fintoo meŋ be ke la, ŋa a fo ɲaameŋ, kayira fintoo le mu. Bayiri faŋ n maŋ even demonstration o fo jee. N ko n bi taa luntaŋ le jiyaa la. Moo te itelu use la noo pour que ɲoŋ banku diŋolu ka i mantoro kumakaŋ siifaa la. Bari n na audiolu i ye a bee soto le. So, definitely speaking, i kontaanita baake. Kumakaŋ meŋ bota n daa kono. Itelu fanaŋ la loodulaa be daameŋ, wo le mu ti ko banku diŋolu ka i tanka. Bari a moo te keeriŋ meŋ be itelu use la pour ka taa Gambia diŋolu toora, ko ka taa tear gasoo fayi moolu kaŋ, moo meŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo mu meŋ ti, i maŋ taa crime la, i ko ka taa luntaŋ na dammaa ne benduŋ. I niŋ Gambia diŋolu be dookuwo ke la, wo kuwo la a be seneyaa la weccu. Kaatu bataa meŋ be keeriŋ bii, itelu le bataata moo bee ti. N be kumakaŋ meŋ fo la jaŋ de, bari n bari ŋa wo bula foloo, ŋa naa wo daa. Kaatu kumakaŋ ɲiŋ, a ye n kontaani, a ye n kono faa, a ye n bali faa fanaŋ. Yoo, ɲiŋ audio n be meŋ ke la jaŋ bii, kaatu a diyaamoo siyaata. Moolu ka n kumandi, i ko n ŋa audio bondi, n na audio diyaata i ye baake le. Bari muŋ ne ka ke, waati doolu niŋ ŋa Babil Mansa, Yaya Jammeh, the President of the Republic of the Gambia, kaatu hani bii ate le mu Gambia president. Nte King Sport. Adama Barrow maŋ ke president. Gambia maŋ president soto. Yaya Jammeh le mu n na president ti, nte King Sport la president ti. Hani bii n be ate le nooma, kaatu ate le mu Gambia president. Bari ŋa meŋ fo ali ye rek, wo le mu, kaatu ŋa meŋ fo i ye ko, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n na kumakaŋ n ka wo le fo. Niŋ n na kumoo maŋ diyaa i ye, n ka a fo daameŋ, n te a fo jee. Bari kana n call n na box to, wo le ka kuma fo n ye. Yaya Jammeh, nte King Sport la president ne mu. N maŋ a fo Gambia ali la president o. N ko nte King Sport la president ne mu, kaatu nte le ko n na president o. Kaatu meŋ be jee a maŋ ke president. Adama Barrow, coalition la president teŋ. He was the chairman of the coalition for 3 years. Mandate le mu. A balanta kat, a ko diyaa ko 5 years. Wo 5 years o, a taata jee. N na audiolu bee ali ka a lamoyi, n buka a fo President Adama Barrow. N buka a fo. Hani mistake, n bula n ke astafurlah fo ne. Hani ŋa ɲiŋ meŋ fo, n be a fo la Ala, astafurlah, Ala ye n faa n ye. Ŋa ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ. Kabiriŋ ŋa a too fo, ŋa Mansa Ala too laa a kaŋ. Adama Barrow suɲaaroo ke. Gambia bee ye a je, fo ŋa ye a je, a loŋ ko ŋa suɲaaroo ke. Ali moolu mennu ye a ke, i la o, moo ŋa kodoo dii moo la, a ye kali n ye Ala niŋ a la kiilaa teema, i ye a bee fo n ye, suɲaaroo keta ɲaameŋ. Miŋ na n be a fo la a si naa weke. Suɲaaroo keta ɲaameŋ. UDP nkoolu, political party meŋ bee be Gambia. Hani ali ye feŋ karata fewo la. A ye suɲaaroo ke ɲaameŋ. Niŋ a tara kiitiyo maŋ ɲiŋ ke, wo register ɲiŋ bee, i ye a bee janjaŋ. Adama Barrow be a bee le win la koteke. Hani council a be a bee win la. Hani ali ko ali ka karata fewo a be a bee win la. A keta ɲaameŋ. Kabiriŋ ŋa a moyi butuŋ kono game over. N maŋ tara moo silandi kaŋ de. Ali kana a miira it's a threat. King Sport ko le ko Adama Barrow, wo daa moo silandi kaŋ Adama Barrow ko no. I ye meŋ ke, a seneyaata m ma le wecci, i ye a ke ɲaameŋ. Wo le mu diyaamu kali. Ali si naa moo kende ke de. N bi naa wo fanaŋ to le. A si ke noo niŋ n taata Para la audio dadaa, aniŋ Sojero la audio dadaa, mennu ye n kumandi, kaatu nte le voice ke la. Doolu ye voice record ke n ye, doolu ye n call le niŋ diyaamuta. N te naa jee. Bari n be meŋ fo la ali ye jaŋ, Yaya Jammeh, nte King Sport la Yaya Jammeh le mu. Haa, duŋ Gambia la Yaya Jammeh le mu. A keeɲaa niŋ moo keeɲaa maŋ muluyaa. Ka bankoo kanu, ka faa bankoo ye. Duniyaa bee ye a koo dii i la bankoo la kuwo la, Babil Mansa. N be taarika kiliŋ fo la ali ye jaŋ, ali lamoyi. TRRC ŋa a bee le lamoyi, ŋa a bee le je, ŋa kumoo bee lamoyi. Bari niŋ nte mu kiitiiteelaa ti, n maŋ kuma soto niŋ Yaya Jammeh meŋ fo la. TRRC moo ti jee. Meŋ sotota jee, TRRC meŋ loota, a ko Yaya Jammeh ye a fo nte le ye. Ali lamoyi n na kuma la. Don't judge me wrong. Moo ti jee, a ko Yaya Jammeh ye a fo nte le ye ŋa taa ɲiŋ faa. N maŋ a moo je meŋ ye a fo. N maŋ a moo moyi meŋ ye a fo naŋ. I ka meŋ fo, kaari ko Yaya Jammeh ko. Wo le ka fo TRRC. Luwaa, fo luwaa te duniyaa kono? Luwaa jumaa be duniyaa kono meŋ be Yaya Jammeh muta la ka a soroŋ? Fo ali maŋ luwaa loŋ? Gambia diŋo, ali maŋ luwaa loŋ? Melu bee be faŋ kutu kutu la jee, Yaya Jammeh be a soroŋ na le, i be a cawoo fo la baa kono, a be wuliyaa. Nte King Sport le ye a fo. A be wuliyaa buuriŋ. Niŋ luwaa le maŋ soto, i si a soroŋ. Ali be siriŋ daameŋ na, luwaa le be keriŋ bankoo kaŋ. Witness le ke seedoolu mennu kole were. Moo jumaa le ye a accuse? N maŋ balaŋ wo la. N maŋ balaŋ ko a si ke noo, a maŋ toroo soto. Bari i ka a miira ɲaameŋ, a te ke noo la wo ɲaama. Balifaa, Yaya Jammeh ye balifaa meŋ soto, a ye kati kuwo meŋ ke. Ali lamoyi. Moolu ka kuwo ke, moolu, seedoolu le sotota, moolu ye kuwolu mennu ke, a maŋ ke Yaya Jammeh ti. Nte King Sport ye doolu seedeyaa, n be a fo la le. Waati sotota. Yaya Jammeh, Kanilayi le mu. I be dookuwo la Kanilayi. Ali lamoyi jaŋ de. Ɲiŋ bulldozer, ɲiŋ excavator, mennu be dookuwo la nuŋ Kanilayi. Moolu kono, opérateur mennu bi jee. Opérateur doo bi jee, Fuloo le mu. A si ke noo Fuloo kewo ɲiŋ, a be n na ɲiŋ kumakaŋo moyi la le. Niŋ Yaya Jammeh ye a je, a ka a fo n na fulandiŋo. A ka a caahaŋ, because Fuloo niŋ Jolaa mu sanoo le ti. Bari maa doo fanaŋ bi jee, wo mu Jaahankoo le ti. A kontoŋo mu Jayte le ti, niŋ n maŋ ɲina. A ka wo fanaŋ kuma niŋ Jaahankandiŋo. Aniŋ i ke sanoo ye a ke, niŋ a ye i je, a ka i saraŋ. Ɲiŋ moo fula niŋ i dalita baake. Bari muŋ ne keta, aniŋ i la daloo meŋ ke, niŋ a be kodoo dii la, a ka kodoo dii soojaaroolu le la. I ye kodoo cika, i ye taa a dii ɲiŋ kewolu la, ɲiŋ moolu la. Bari i ka muŋ ne ke, i ka kodoo kuntu le. Kaatu niŋ Yaya Jammeh taata weekendoo la, waati doo la a buka time soto baake. Hani niŋ a ye wo je rek, a ka a je ko a ɲanta feŋ ne dii la i la. A si mbuusoo cika dii i la, sometimes maybe 100,000. Niŋ a ye a dii i la, wolu ka taa ɲiŋ moolu mondi, i si 1,000 dii i la, waraŋ 1,000, 2,000 dii i la. Example, n be wo le fo kaŋ de, n maŋ a loŋ exactly i ka meŋ dii i la. So, Yaya Jammeh ɲanta naa liifoo la. Niŋ a naa liifoo la, a niŋ ɲiŋ moolu ka close noo la baake le. I la kuwo ka tara laariŋ ɲoo kaŋ. Duŋ ɲiŋ Fuloo ɲiŋ, a nene ye a kuwo complain le. I ye a je ko ɲiŋ daal, a be ɲiŋ fo la Yaya Jammeh ne. So, duŋ Yaya Jammeh be a ɲini la ko fo i ye jolo dii ali la. Wo seedoo be problem soto la. I ye muŋ ne ke, i ye Fuloo ɲiŋ taa, i ye a accuse ko a ye gasoiloolu suuɲaa. Kabiriŋ i ye a accuse ko a ye gasoiloolu suuɲaa, i taata i ye a soroŋ Mile 2. Liifoo kono, Yaya Jammeh la liifoo kono, a be sorondiŋ Mile 2. Ali lamoyi jaŋ de. A be sorondiŋ Mile 2. Babili Mansa naata liifoo la. A naata liifoo la, a be taama kaŋ, because a ka a ke le. Moolu faŋo ye a loŋ ne. Yaya Jammeh waati niŋ a be taama, niŋ a ye a ɲaa fayda, a ye moo doo ye a sii kumandi, i ye kata la, aniŋ i taama. A ye a kii jee, a ye a ɲaa kii jee rek, a ye ɲiŋ, a tundi Jaahankoo ɲiŋ je, Jayte ɲiŋ je. A ye a kumandi, a ye a kumandi, a naata. So, a naata, wara jiita motoo la, a naata, i be yaa kaŋ, wo dulaa ɲiŋ, i la dookuu dulaa pour que i ye jee jiibee. I be taa kaŋ, i taata dulaa to pour que i ye jee jiibee, a ko ŋa taa ŋa jaŋ jiibee, a la ɲiŋ dookuwo. I be taa kaŋ jee rek, a ko a ye ko jee, a ko a ye ko n na fulandiŋo ne. Jee barata, a ye a jiibee. Kaatu meŋ fota wo le mu ti ko, Yaya Jammeh le ye a soroŋ, ɲiŋ soroŋ. A Fuloo ɲiŋ soroŋ. Wo le fota jee, i ko Yaya Jammeh le ye order ke, Yaya Jammeh le ko i ye a soroŋ. Ka taa essence suuɲaa, gasoil suuɲaa. A ko a ye n na fulandiŋo ne. Yaya Jammeh loota. Jayte loota. A ko a ye fulandiŋ ka haa. A ko a ye jee, a tundi, n na Jaahankandiŋ, muŋ ne keta? A ko a be sorondiŋ ne de. A ko a ye ko, a ko a be sorondiŋ, a ko a be sorondiŋ mintoo, a ko Mile 2. Muŋ ne keta? I ko, ŋa moyi, i ko ite le ye a soroŋ. I ko a ye gasoil suuɲaa, i ye a accuse ko a ye gasoil suuɲaa. I be taa kaŋ daameŋ. Yaya Jammeh be looriŋ daameŋ, a ye wo fo a ye. A tonta jee le to. A ye tiliŋ a la motoo la. A taata dunta a la motoo kono. Kabiriŋ a dunta a la motoo kono, a taata. A ye soojaaroo kumandi. A ye a la moolu kumandi. Ɲiŋ mu audio, moolu be, ali bee be ɲiŋ moyi la le. Mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwo kono, i be a loŋ na, sani soojaaroo, i be ɲiŋ moyi la le. A ko, i ye taa Jayte kamma naŋ. Jayte immediately, that very day, a naata naŋ. Ali a la, a ye muŋ ne ke? A soomoo, a ye moo le kii, gelegele fula, gelegele fula. A ye wolu saŋ ka a dii Jayte la. Gelegele fula, a ye wolu dii a la. Wo koolaa, a ye kodoo dii a la, moo maŋ a naŋ ka moo loŋ noo. Ŋa maanoo ɲininkaa, a ko n ɲe ko maybe it's around 300,000 mafan. A dii a la. A ko a ye taa, i ye i foɲo. Ɲiŋ karoo bee, a futa i naa muru naŋ dookuwo la. Ŋaniyoo. Yaya Jammeh ŋaniyoo la, ŋa a kanu. Moo maŋ kuu noo jee, Gambia bee moo maŋ kuu noo jee. Nte King Sport ye a kanu. Nte ŋa moo kanu, i ka kebaaroo la. Wo le la n maŋ taa noo political party kono. Do you know why? Kaatu Yaya Jammeh maŋ a loŋ muŋ ne be ke la. Fo niŋ ŋa a moyi a faata. Haa, niŋ a faata, wo to ali be a moyi la King Sport be political party karu la, a si ke noo. Bari ali baloo kono n te a ke la bii, n te a ke la saama. Political party n si support noo based i la keeɲaa, i si a tinna n si support. Kaatu niŋ i ye a je n bota APRC, Rambo Jatta niŋ APRC nkoolu fayi ɲoo kaŋ. Wuliyaa, wuliyaa niŋ wuliyaa, wuliyaa niŋ wuliyaa. I ka n garawa le, haa, a maŋ ke APRC ti, haa, teŋ, teŋ, teŋ. A faŋo ye a fo n ti, a ko n ɲe ko, Joolaalu fee, niŋ i maŋ ke Joolaa ti rek, i maŋ kuma APRC, hani ntelu bee bo la APRC le. A ko n ɲe ko, bo jee. N bota APRC, ŋa audio le kii jee, n be bo la, n bula fo moolu bee kono. Because of Rambo Jatta. Kaatu a ye a loŋ ko King Sport, moolu maŋ a domo ko he's very influenced. Moolu ka kumakaŋ moyi le. A si ke noo, a be n batandi la saama. Kaatu i la ɲiŋ kuuriyaa nte ŋa a bee le kabiriŋ, niŋ ali ye Bayitulaa ɲininkaa. Ŋa ɲiŋ kuuriyaa fo juuna, hani Bayitulaa ɲolu be keŋ ne, moolu be keŋ ne. Hani n baarimusoo, Hawa Saɲaŋ, a keŋ ne. Niŋ ŋa Tombong Jatta ɲolu maa, n ko i ka taa State House, i ka n maa, i ka n neŋ. I maŋ laa n na. Moo jamaa maŋ laa n na. APRC, aniŋ naŋ, doolu bi jee n na baadiŋyaa, niŋ i la kafuɲooyaa, n baadiŋ APRC nkoo doo bi jee, a janja, a tiɲaata. Nte maŋ ke moo ti, n maŋ suula moo la naafulu la bii tiloo to. Hani, pour que n maakoyi, n maŋ suula a la. Moo te n bribe la noo duniyaa bee, hani America ko n ɲe ŋa $1 billion dii i la, i ye taa sii Gambia. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa fo n siyo la, wallahi, niŋ ŋa a ke Ala ma ŋa tu. N faata kodoo la, n taroo n be meŋ dookuu kaŋ is enough for me. N te Adama Barrow support la faniyaa kaŋ. N te King Sport. Ŋa bo jee. N be Babili Mansa Mande, ŋa bo jee. Yaya Jammeh, a be too la too. A kafuɲoomaa doo lem. Fo military lem baŋ, fo school lem baŋ. Bari a niŋ a kafuta le. A be taa kaŋ rek, a wo la musoo je. A ye musoo ɲiŋ kumandi. Example m bolu fula le. A la wo kafuɲoomaa, example, misaali fee, n na dindiŋ nickname, niŋ a tara a ka a kumandi meŋ na, niŋ a tara n ka a ye ko, boy, maybe Tenkul le, wo n ka a ye ko Sajakal le, yaa, kabiriŋ musoo naata, n ka a ye, musoo naata rek, a ka a ye ko, a ye musoo kata ma, a ye a kumandi musoo naata rek, a kata a la. A ka a ye ko, example, a ka a ye Sajakal le, i la nickname, a wo le use. Bari i ye wo le loŋ, ite le musoo ɲiŋ futuu, a kafuɲoomaa le mu a ti. Musoo loota. Musoo ye a jiibee, a ye a kuŋ jiibee. A ko a ye, ale, kaatu Yaya Jammeh a miira fo a faata le. A ko a ye ko, ale, a ko a ye n jaaxaleta. A ko a ye muŋ ne keta? Musoo ye i ɲaajoo joloŋ. A ko a ye ko a be sorondiŋ. A ko a be sorondiŋ mintoo? A ko a ye mile 2. A ko a ye ko ite le ye a muta. Ali i lamoyi jaŋ de. Yaya Jammeh ye a kuŋ jinaŋ. A ye a kuŋ wulindi. A buloo kandita. A ye musoo bula jee. A tonta. A ye a la soojaaroolu order, i ye kodoo dii musoo la. Musoo taata. A ye order pass that very day. Kewo ɲiŋ i ye a bula a naata. A ye meŋ ke wo kewo ye, Ala niŋ kiilaa damaŋ ne ye a loŋ. Nte te a fo noo la ali ye. A ye kewo fisandi, a ye a ke naafulutiyo ti, that very day, a niŋ a ye ɲoo je. A la duniyaa diyandi. A ye kodoo meŋ dii a la. Wo moolu, melu ka wo kuwolu ke, a niŋ i naa bo ɲoo to. Hani soojaaroolu melu be kaŋ, melu ye wo kuwo ke Kanilai, Yaya Jammeh niŋ i bee ye bo ɲoo to le. So, saayiŋ, wo damaŋ teŋ. Yaya Jammeh la kuwo, n si a fo noo meŋ ye a loŋ ko, moolu ka kuwo ke, a toto, a maŋ ke ate ti. It's too much. Ɲiŋ faaru jankadiŋ meŋ be ke. Ite moo ko i ye moo faa siiɲaa kiliŋ. I taata i ye a faa. Hani a daa i tundi le. Bari kabiriŋ i ye a ke, i soobata, i ye a loŋ kaatu ko, ŋa kuu le ke meŋ beteyaa. Woto maarii jamfaa la. Jamfaa la. Bari i ka a ke a ke diyee, i ka doloo miŋ, i be motoolu bondi la, i be moolu taki la, i be duŋ jene la, i motoo be buloo kono, i be kuwo bee ke la, i ka jonkuloolu, Yaya Jammeh la moo faalaalu. Ay, nte King Sport te soŋ na a la. Yes. I faŋ le ye i faŋ ke moo faalaalu ti. I faŋ le ye i faŋ ke moo faalaalu ti. I ye moo faali ke ko n be a ke Yaya Jammeh too le la. Bari ali ŋa loo, ali ŋa laa kiitiyo la. I'm ready for this court. Ŋa a loŋ moo jamaa be n neŋ na, niŋ ali ye n na ɲiŋ audio moyi, ali be n hate la fanaŋ. I don't give a damn. N te ke loo tooɲaa le kaŋ, n be bo loo tooɲaa le kaŋ. N te King Sport. Ali fo, ali ŋa laa kiitiyo la. Ali taa kiiti, ali kana daŋ ECOWAS bankoo kaŋ de. Ali taa Malaikoolu ye a kiitiyo a la samba jee. Malaikoolu la judge, i taa judging ke. Ali maŋ ali faŋ bulu kesendiŋo loŋ. Nte King Sport le ye a fo. Adama Barrow la mansakundaa, ali ɲiŋ seetaani moolu, ali maŋ a loŋ ali be meŋ ke kaŋ. Lawyer-lu be keeriŋ ne. Criminal lawyer-lu be keeriŋ ne. Meŋ ɲanta moo muta la, meŋ ye a soroŋ immediately. Hey, hani Ghana la moolu faalu. Jumaa le ye Yaya Jammeh, a bee wuli, Yaya Jammeh ko teŋ, Yaya Jammeh ko teŋ. Yaya Jammeh ko ali taa a faa. Ali ye a kaŋ siti, ali ye a faa. Ali ye mbuusoo ke a kunto, ali ye a faa. Yaya Jammeh ko faa ɲaa be faa le. Yaya Jammeh le ka mbuusoo muta, a ka moo kuntu. Yaya Jammeh le ka kiloo taa, a ka moo buŋ. Nte King Sport, I don't even listen to them. Niŋ a fota niyo ko kuyaa, niŋ i be a fo kaŋ, faariɲaa kela ɲaameŋ, a diminta baake. N na keebaa Baaba Jobe. N na keebaa le mu a ti. Gambia bee ye a loŋ n na tiimoo be ɲaameŋ. Moolu le Baaba Jobe niŋ Yaya Jammeh fayi ɲoo kaŋ. Ŋa a bee loŋ, a be n bulu kono tap. Yaya Jammeh maŋ kuu kalama jee. Wo moolu le ye kuuriyaa fanaŋ ke, ka Baaba Jobe arrest. I naata ko le ka Yaya Jammeh silandi. Baaba Jobe ɲaa, ka a muta ko ɲiŋ wo, a be faa la le, a be bula duniyaa le. Moolu le ye a ke. Yaya Jammeh buka domoroo ke Baaba Jobe kooma. Ite le kafuta. I diyaata diyaa meŋ, diyaa la ne tamburoo na. Baaba Jobe niŋ Yaya Jammeh la kulloo. I dammaa le ye a loŋ. Baaba ka a fo moolu ye le ko, niŋ Yaya Jammeh tema, ŋa kuulu ke. A te a fo la a baa ye, n te a fo la m baa ye. Haa, hadamadiŋolu le mu. I dunta jee. Woto, Adama Barrow, do you know why? Nte King Sport. Bii le m be a fo la Gambia bee ye a loŋ. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala subhanahu wa taala. Meŋ sani bankoo daa. M be n kali kaŋ de. Do you know why ŋa Adama Barrow koŋ, ŋa ɲiŋ transition na kuwo start? Ali a loŋ ne baŋ? Kabiriŋ waatoo meŋ na Yaya Jammeh, ŋa a moyi Sidi Njie ka taa Adama Barrow la. Kabiriŋ ŋa Sidi Njie moyi, a ka taa Adama Barrow la. Ŋa Sidi Njie la, ŋa diyaamoo doo lamoyi. Sidi Njie ka a fo daameŋ ko, niŋ Adama Barrow faasaa le mu, ka Adama Barrow sementuyaa, m be paree la puru n naa dookuwo ke. Bari niŋ Lawyer Darboe le bi jee, n naata dookuwo ke la. Kabiriŋ ŋa a moyi luŋ meŋ na, a banta, fereŋ. Nte King Sport. N ko, ok. Ali ŋa Adama Barrow jaabi meŋ ke la. N naata a je Adama Barrow saayiŋ, Sidi Njie ka wo le sementuyaa, I start the fight. A start jee le. Puru ŋa a faa lamoyi. Because Sidi Njie, ŋa transition na create puru ka Adama Barrow kelendi. A la keeɲaa. Sidi Njie maŋ ke moo kende ti. Banku tiɲaalaa le mu a ti. Ate Sidi Njie nte King Sport loŋ. Ali a ɲininkaa naŋ. Niŋ a benta nuŋ Farafeɲe. Ali a ɲininkaa muŋ ne keta Farafeɲe. Sidi Njie, meŋ ka diyaamu King Sport le mu. Farafeɲe, wo lifita président, kabiriŋ n taata Farafeɲe. Meŋ nene tara looriŋ, i niŋ moolu be looriŋ, a ye baamaa neŋ. Seriously, a ye wo maarii tuloo buntaŋ. Nte King Sport le mu. Wo luŋ, niŋ buwo maŋ ke i la kurutoo kono, wo luŋ sunaa keta jee le. Because ŋa kuma fo i ye, n naata i kaŋ ɲaameŋ, on that day, i be dooyaariŋ, i silanta ɲaa baake. Wo luŋ nte be n na nee cikoo la. Ŋa i baa le neŋ, i niŋ meŋ be looriŋ, ŋa wo tuloo buntaŋ. Ŋa meŋ fo i ye, i ye a moyi le. So, m be meŋ fo la jaŋ Gambia diŋolu. Moo moo niŋ ka a fo King Sport ye Yaya Jammeh kanu. Yaya Jammeh meŋ ke Gambia, ŋa naa dumandiŋ fo ali ye koteke. Gambia la security, tankoo. Nuŋ Gambia, i ka moolu boyi kaŋ siloo kaŋ ne. Yaya Jammeh naata a stopta. Bii wo le be keeriŋ Gambia. Senegal maŋ haaɲi Gambia ɲaa. I niŋ i la kuwo bee, Gambia buuɲaa, respect. Bii wo le be tuluŋ kaŋ na Gambia diŋolu la State House ɲiŋ kono. Wo le be tuluŋ kaŋ Senegal le ye semboo soto ntelu faŋ la soojaaroolu ti n na bankoo faŋ kaŋ. Senegal ye semboo soto n na bankoo kaŋ ntelu faŋ ti. Wo jundaa nte soŋ wo la. Nte si wo meŋ ye wo bondi, a ye a koŋ, nte ŋa wo kanu. Nte si wo koŋ, ŋa ɲiŋ doo kanu. Karamuŋ, ali naa je. Gambia College, Yaya Jammeh la waatoo, kodi buka joo jee. Bii Gambia College, ɲolu le ka joo jee. Wo taamoo, i ka stipend dii student la, karamandiŋolu. Every month, i ka feŋ dii i la le, puru i la paasoo, aniŋ i la tii soŋ, daasaami soŋ. Bari bii wo le ka kodoo le joo wo karamuŋ to. Wo karamuŋ te a jiibee la, kamoo faŋ jiibee a be ɲaameŋ. Dulaa le jiibee a be ɲaameŋ. Yaya Jammeh la waatoo. Tiŋo to. A si taa, a ye taa karoo, i maŋ a moyi kaari faata tiŋo to. Bari bii, every day, every day, Gambia moo ka faa tiŋo to. Every day, it's daily thing. Meŋ ko, it's a daily thing. It's repeating daily. Tiŋo to moo ka faa tiŋo to. Every day. Ala la ko ne, n na office be n call kaŋ. Fo si, okay. Call ɲiŋ tata. Tamit. Every day. Every day. Moolu ka faa tiŋo to Gambia. Every day. Yeah. I ko, jumaa, Yaya Jammeh mu moo faalaa le ti. Ali si a la kuwo boyi n ɲe de. I ko this is very urgent. N maŋ lafi a kunoo la. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. How are you? Yeah, my brother, sorry for disturbing. We booked the load for you. Okay. It's from Greenfield, Indiana, going to West Deptford, New Jersey. How many miles? The miles are gonna be 672, and then they are paying 3,000, per mile would be 4.55, and it's ready for pickup. You can pick it up now. Okay, just book it. Is it Amazon? Already. Is it Amazon? Yes, that's Amazon load, and you can apply to your Okay, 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 okay. Thank you, thank you. All right, okay, thank you. Bye bye. Okay, just book it. All right. Ali a la kuwo boyi n ɲe, n maŋ lafi ɲiŋ kuntu la, ali a la kuwo boyi n ɲe de. I ye a loŋ m be meŋ fo la de. Wo bee ye a tinna Babili Mansa ŋa a kanu. Nte buka moo kanu faniyaa kaŋ. N na Gambia diinoo, karamodiŋo, fuwaaridiŋo. Yaya Jammeh lafita diinoo la so much so that a ka kiiliyaa niŋ Araaboolu ma i be Kuraanoo fo kaŋ. A ka muŋ ne ke? A ye a kata pour que Quran competition every year ka ke dindiŋolu teema. A ye a tinna feŋkolu, Quran tanka dulaa jamaa yeleta Gambia bankoo kaŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a faamaa la baluwo bee kono 50,000 dalasi a maŋ a bo. One day a ye a ke millionaire ti. Wo ustaasoo meŋ bee tara jee, kodoo dii i bee la. Meŋ bee ko, moo wo moo ye competition ke jee, meŋ ye first a ka million dii wo le la. Bari moo wo moo compete jee a ka feŋ ne dii a la. Yaya Jammeh. Adama Barrow, ali ye a moyi a be wo ke la baŋ? Yaya Jammeh la too, niŋ a be too kaŋ. Karamoolu, mennu ye a loŋ ko moo doolu be keeriŋ, feŋ te i buloo kono. Yaya Jammeh la too bee, aniŋ million meŋ bee ka taa ka a bee dii siloo le kaŋ. Moo doolu be keeriŋ, aniŋ i be beŋ na siloo kaŋ, a be kodoo dii la. Doolu be keeriŋ, i be Kuraanoo karaŋ kaŋ, a ye taa, a ye 200,000 dii i la. Ali ka a moyi Adama Barrow be a ke baŋ? Ali ka a moyi le baŋ? Adama Barrow niŋ a maŋ ke moo la kodoo ka a kasaara, ka taa jee noo la moo la kodoo la, a niŋ a la kafoo moolu, i maŋ ke feŋ moo la kodoo la. Ali ko nte ɲiŋ te support la, nte ke support. Yuruŋ ŋa meŋ bastard. Ali maŋ nte jeeridiŋo la, jankadiŋo la. I am not going to support Adama Barrow. Wuliyaa, a be baluu kaŋ wuliyaa le la. Wuliyaa le ye a sindi, duŋ tooɲaa le be a bondi la jee. Wo le mu tooɲaa ti. Yaya Jammeh aniŋ Adama Barrow. Mennu ka i faŋ nene, ka a miira ko Yaya Jammeh kuu meŋ be ke la la. Nte ka ali lamoyi le, ŋa ali jiibee. Kiitiyoo le be ke la. Kodi, ali ka ali samba kiitiyoo la. Ali a samba kiitiyoo la. N maŋ a fo ali kana samba kiitiyoo la. N maŋ right soto pour ka wo fo ali ye. Ali a samba. Yaya Jammeh. Bii, Gambia be koleyaa meŋ kono bii. Gambia kuŋ be koleyaa meŋ kono bii. It's too much. Gambia be koleyaa meŋ kono, it's too much. Nte mu tooɲaa moo le ti. N siita jaŋ ne ŋa a fo. N ko, Yaya Jammeh, kabiriŋ a ye Mandinkoo fo a nawo naa, ɲaatonkoo le mu a ti, wo mu problème le. Yes. Wo kuwo ɲiŋ, Adama Barrow ɲanta wo bondi la le. Bari Adama Barrow bii, ate le garaato Yaya Jammeh ti, kaatu muŋ ne keta, Yaya Jammeh Mandinkoo le maa. Bari Adama Barrow ka muŋ ne ke, a ka siyolu le kumandi State House ɲiŋ kono. Different siyolu, a ka wolu kumandi, Yaya Jammeh maŋ wo ke. Ko ali ŋa Joolaalu kumandi State House niŋ i ye kacaa. Ali ŋa Fuloolu kumandi State House niŋ i ye kacaa. Yaya Jammeh maŋ wo ke. Yaya Jammeh maŋ ke State House ke kacaa dulaa ti. Niŋ a lafita niŋ moolu ye beŋ, a ka finti le, a ye taa moolu bali dulaalu to. Moolu la State House keta feeyaa dulaa ti, kacaa dulaa ti. Sii faranfansi dulaa ti. Tribalism, moolu la State House kono, ka a dundi jee. Ali ko, nte King Sport si wo moo kanu. My stand is very strong. Nene te seetaanoo balundi la, nene te seetaanoo support la. Duŋ, ŋa moo kanu, nte moo kanu la, ŋa lela, ŋa ne ŋa i koŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Ali be ali la kuwo boyi la n ɲe de. Ɲiŋ audio. Hello? Hey, brother. Yes. So, you see your load? I don't, okay, I'm talking, please. Can you give me chance, please? I'm gonna pick the load. Thank you. I ye a je le. So, ɲiŋ ne bi jee. N baadiŋolu, ŋa meŋ fo ali ye, ali maŋ ko meŋ ɲe de. Because audio jamfata n te a kuu la noo, duŋ n maŋ lafi ɲiŋ na, niŋ n be dookuu kuwo la, you know, ŋa feŋko ke. You know, bari alhamdulillahi rabbil alamin, because feŋ ne, dunoo doolu dii n na, n ɲanta meŋ samba la New York, so n be naa taa la wolu samba la, wo la naŋ, i be n call kaŋ wo le la pour ka confirm. So ŋa confirm le, bari i ye a loŋ ɲiŋ toole le mu i ti. Niŋ i lafita i feŋo i taa, i ka lafi i ye ko feŋko i be tii la santo le. So that's it. That's okay. So n be meŋ fo la ali ye jaŋ wo le bi jee. Yaya Jammeh, n na Yaya Jammeh le mu a ti. N maŋ a kucee, nte ɲaŋo naa la, nte buka moo kanu ŋa i koŋ. Mennu ye a miira nte maŋ ke APRC la haaju la moo ti. Bari ŋa a loŋ katu ko n na APRC yaa, a maŋ moo, ite ko i maŋ feŋ, i te feŋ dii la n na. Niŋ ali ye Yaya Jammeh ɲininkaa, Yaya Jammeh naŋ a buloo duŋ nte buloo kono. Kanoo dammaŋ ne mu ŋa a soto a la. Ala niŋ kiilaa, kaatu ŋa a loŋ a be meŋ na, a be ɲaameŋ, n be wo ɲaama le. Tooɲaa moo le mu a ti. Nte ka tooɲaa le balundi. Moolu le be a nooma, mennu ye a filindi, mennu fanaŋ ka kuuriyaa kuwolu ke a la, mennu ka a fo a ye haa, niŋ i be a fo la Kingsford ko teŋ, haa, Kingsford teŋ, Kingsford be place nooma, wo siifaalu dammaa ne mu, wo le ka, wo moolu fanaŋ ka naa muŋ ne ke, i ka a ke le ko, i naa kuu doo ke, i ye Yaya Jammeh too fo, ate Yaya Jammeh maŋ bo a kalama, ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, Yaya Jammeh maŋ bo wo bee kalama. A meŋ be fo ali ye teŋ, a maŋ bo jamaa kalama. Wo jamaa, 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 jamaa le be laariŋ. So niŋ wo moo kiliŋ keta i ka moo faa, i ko Yaya Jammeh le ko ŋa moo faa, jumaa be laa la wo la? I ye moo soroŋ, i ko Yaya Jammeh le ko ŋa a soroŋ. Yaya Jammeh ye naa wo maarii baadiŋo je, wo ye moo ɲininkaa la, i ko ɲiŋ be soroŋ ne. Muŋ ne keta, a ye a fo, a ye naa action taa wo to. Ka a je ko n maŋ bo a kalama. So woto saayiŋ, n be meŋ fo la, duniyaa baloo mu hakkilituwo le ti. Haa, hakkilituwo le mu. That's it. So n be meŋ fo la ali ye jaŋ, wo le mu n na stand, nte Kingsford. Niŋ a ye ŋa Babili Mansa kanu, ɲinaŋ naŋ. Ali tuloo ye a moyi le. Gambia, ali ye a loŋ niŋ jaŋ, n be dookuwo meŋ na jaŋ, n niŋ ali maŋ kiliŋ. Pour que ɲiŋ fo ali ye, because n na kumoo doo moyi jaŋ ne. I ye dunoo dii n na, n be meŋ taa la jaŋ from Indiana, n be Indiana le. It's only 11 miles. N be a taa la daameŋ. N be a samba la New York, it's 600 miles above. Ali lamoyi jaŋ. They are paying me more than $3,000. And ɲiŋ dunoo bii niŋ ŋa a ke bii, n be a futandi la bii. N bi taa rek, n be a futandi la. N be a bori la 10 hours. N be futa la. N ye ali kiiti la. So, ali, woto saayiŋ, nte be wo meŋ ke kaŋ jaŋ, ɲiŋ mu façon torokoo le ti. A ye ɲiŋ meŋ daani, n fee saŋ jaŋ, ŋa a fo a ye ko no, n maŋ taa a taa la. Ŋa a fo a ye n maŋ taa a taa la. Niŋ n ko a ye n maŋ taa a taa la, a be doo le ɲiniŋ na n ɲiŋ koteŋ. A ye wo fanaŋ dii n na, n ko a ye n maŋ taa a taa la, n si a noo ŋa a fo bii n maŋ dookuwo ke, saama n maŋ dookuwo ke. Because nte faŋ na taamoo, n faŋ na mecco ti. N na torokoo mu nte le ŋa a saŋ, moo maŋ a saŋ n ɲe. Adama Barrow maŋ a saŋ n ɲe. American president maŋ a saŋ n ɲe. Ala ye nte le harijee ŋa a saŋ, nte le taa mu. N lafita dookuwo ke la, ŋa dookuwo, n maŋ lafi dookuwo ke la, n maŋ dookuwo ke. So wo la n niŋ ali la kuwolu maŋ kiliŋ. Ali ye a moyi. N buka a ke pour ali ye a moyi, bari n be wo doo ke kaŋ, wo doo jamfata le pour ka a kuntu, ɲiŋ kila, fo ali si a moyi. Wo le naŋ. Because a ye n call Telegram la, n na device doo to. Ali ye a moyi. They are paying me more than $3,000 for only one day. Only one day. A maŋ ke n be n faŋ fo kaŋ le de. No, a maŋ ke faŋ fo ti, ali kana joo ɲaama. Bari n ka a fo ali ye ne ko Gambia, niŋ n ko ali ko, ali ŋa findi ŋa n na bankoo bondi, a maŋ ke ko ntelu bataariŋ jaŋ ne. N maŋ bataa. N ka meŋ fo ali ye ɲiŋ mu tooɲaa ti. Adama Barrow, I can pay him. Ŋa a fo a ye, n si ali minister joo noo le. $3,000, that's how much? Niŋ i ye a ke Gambia kodoo, it's $150,000 is one day. $150,000 is Gambia kodoo, one day. Ŋa wo le dookuu, tili kiliŋ pet. Yes, sir. So this is it. Okay, it's 672 miles. You know, n be wo le bori la. So, n be meŋ fo la ali ye teŋ, wo le mu ko, what is this? New Jersey? Wow. Okay, New Jersey, a keta New Jersey, not New York. New Jersey. Yeah. West Deptford, New Jersey. Okay. So, wo le bi jee, n keta New Jersey le. Wo mu yaa le ti. So, that's it. So, n be meŋ fo la ali ye wo le mu ti ko, Yaya Jammeh, a moo te ke duniyaa, kabiriŋ nte faamaa be baluuriŋ wuluu faa, n be APRC. Ŋa Yaya Jammeh kanu muŋ ne la, ŋa a je wo taamoo Jawara la every holiday, a ka taa Angleterre le. Yaya Jammeh live or leave, a ka ke Gambia. Yeah, a ka taa sinoo la. N ko n na paabe ko n ko a ye ko this man ka, n ko a ye ɲiŋ ne mu mansa ti. Jawara, de, niŋ sunkaroo minaa rek, a ka taa Angleterre. Sunkaroo bee Angleterre. A ka taa gold. Sunkaroo kono a ka take leave fo taa. Sunkari saloo minaa sii la rek, a ye naa, a ye sunkari saloo ke Gambia. Yaya Jammeh, saloo, a la liifoo bee a ka a ke samaa le kono. A ka bendi muŋ ne kono, a ka taa kendi kaniŋ laa. So moo fuloolu, nte be jumaa le support la? Meŋ ka ke n na bankoo kaŋ. Wa ali, Adama Barrow si ke kuŋ de. I ye a président le, a loŋ Mauritanie président. A keta dictateur ti, a keta ko i be ɲaameŋ ti Adama Barrow. A maŋ moo faale, a maŋ lapitaanoo faale. A kuuranta. Moolu naata i be a jele kaŋ, a la laaraŋ kaŋ. A ɲaa be kuyaariŋ. I be kumakaŋ koloŋ fo la a ye. Ka a fo a ye ite le mu ɲiŋ ti. Ite meŋ ye i faŋ ke Ala ti. Ite meŋ ye i faŋ londi Ala la palaasoo to. Bii fele jaŋ, i moo niŋ feŋo, i be laariŋ jaŋ. N be a la video ɲiŋ, n be a la nataaloo ɲiŋ siyaa la, aniŋ ɲiŋ, ali ye a je. Ka kumakaŋ jawoolu fo a ye. I ka a ye fele. Bii, i la waroo be i le. I la policeolu le, i la security le. Adama Barrow, niŋ i be laaraŋ kaŋ, i la ECOMIG le, i la policeolu niŋ security, tear gasoo, paaraalu le, i ka meŋ tear gasoo fayi, niŋ Ala ye i muta luŋ meŋ na. I si i miira that day. I si i miira wo luŋ na. Ɲiŋ fele, a be laaraŋ kaŋ, mennu be a kaŋ, i be a jele kaŋ, a ɲaa be kuyaariŋ, a te haaɲi la diyaamu la, a maŋ feŋ noo, ɲiŋ fele i si a faa jee. I si a posin jee, i ko noo, a A niŋ taata jaroo la Tuubaa Banko ko no, i ka taa. Because meŋ keta, lepitaanoolu mennu fuwaaroo ke, mennu ka kartoo faa a ye. I ka faa laaraŋ meŋ kaŋ, a be fanaŋ be la faa la laaraŋ kaŋ. Naata a be faa la. Bari i be a jari la wo le to. Laaraŋ jaroo, lepitaanoo to. Laaraŋ jaroo i ye a landi wo le to. Meŋ ko, because muŋ ne keta, a la waatoo la, muŋ ne la moo lepitaanoo dookuu. Mennu ka kartoo faa ate ye, a juuta wo la. Adama Barrow bii niŋ a la musoo kuuranta, a ka a samba tubaabuduu le. Niŋ a baamaa kuuranta, a ka a samba tubaabuduu le. Gambia lepitaanoo maŋ soŋ a dookuu la. Babili Mansa be wo le stop kaŋ nuŋ Gambia. Ka Gambia ke, bari Yaya Jammeh la musoo faŋ ka wuluu Gambia le. A la musoo faŋ ka wuluu Gambia le. Waayi, n ko ali n dahandi, Babili Mansa. Yaya Jammeh, n be a kanu la, fo niŋ ŋa a moyi a faata. Hani ŋa a moyi a faata, n be kanu duwaa la a ye. Niŋ n si sara bo noo, n si a sara bo. Niŋ meŋ ye a noo, i ye n na audio lamoyi, niŋ meŋ ye a noo, i kana a lamoyi. Ko nte ka n na audio bondi n faŋ, pour moolu, tooɲaa, n ka tooɲaa le fo. Niŋ meŋ kamfaata, haa, Kingsford ka Yaya Jammeh support. Teŋ, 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 nte le ŋa a support. Diŋ kuriyaa, nte te wo support la. Thank you very much. Ali baaramaa Kingsford once again.